le cœur de l'Afrique, un homme s'est levé. Pour la liberté, il a tout sacrifié. Lumumba, ton nom est un cri, un espoir, un combat pour l'avenir dans toute l'histoire. Ton rêve était tellement grand pour un Congo libre, une voix forte qui vibre contre l'oppression. Tu as apporté la flamme et la paix, ainsi que l'espoir à tout un peuple. Patrice Lumumba était le premier ministre de la République démocratique du Congo. Il a consacré sa vie pour la liberté de notre peuple contre la colonisation. Son courage et sa détermination font de lui un héros national. Pour moi, Lumumba représente la fierté d'être africain, la lutte pour l'émancipation et la justice. Même s'il n'est plus là, son esprit continue de vivre dans nos cœurs. Je vais continuer son combat pour un Congo uni et prospère. Son courage m'inspire à poursuivre mes rêves malgré les difficultés. Lumumba nous montre qu'il faut croire en notre capacité à changer notre pays. Congolaises et Congolaises, combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue au nom du gouvernement congolais. À vous tous, mes amis, qui avez lutté sans relâche à nos côtés, je vous demande de faire de ce 30 juin 1960 une date illustre que vous garderez inoubliable. Une date dont vous enseignerez avec fierté à vos enfants le sens glorieux, afin qu'ils fassent connaître à leur tour et à leurs fils et à leurs petits-fils l'histoire de notre lutte pour la liberté. Car cette indépendance du Congo, si elle est proclamée aujourd'hui dans l'accord avec la Belgique, pays dans lequel nous traitons d'égal à égal, aucun Congolais digne de ce nom ne pourra jamais oublier que c'est par la lutte qu'elle a été conquise. Une lutte de tous les jours, une lutte ardente et idéaliste, une lutte dans laquelle nous n'avons ménagé ni nos forces, ni notre privation, ni notre souffrance, ni notre sang. Cette lutte, nous l'avons connue dans nos cœurs, de la souffrance dans nos corps et de la misère dans notre chair. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir parce que nous étions des nègres. Qui oubliera quand un noir on disait « tu » non certes comme à un ami, mais parce que le vous honorable était réservé aux seuls blancs. Nous avons connu que nos terres étaient spoliées au nom des prétendus textes légaux qui ne faisaient que reconnaître les droits du plus fort. Nous avons connu que la loi n'était jamais la même selon qu'on était noir ou blanc, accommodante pour les uns, cruelle et inhumaine pour les autres. Nous avons connu les souffrances atroces pour opinions politiques ou religieuses, les exilés dans leur propre patrie. Leur sort était vraiment plus pur que la mort. Nous avons connu que dans les villes, il y avait de magnifiques maisons pour les blancs et des huttes croulantes pour les noirs. Qu'un noir n'était admis ni dans les cinémas, ni dans les restaurants, ni dans les magasins. Dit Européens que pour un noir voyager, il fallait une autorisation spéciale ou un passeport, que les noirs subissaient les vexations les plus humiliantes. Qui oubliera enfin les fusillades où périrent tant de nos frères, les cachots dans lesquels furent jetés ceux qui refusaient la domination d'un régime d'injustice, d'oppression et de l'exploitation de l'homme par l'homme. Tout cela, mes frères, nous l'avons enduré. Mais nous qui, par la voix de notre gouvernement et par votre intermédiaire, venons d'accéder à l'indépendance, nous savons ce que représente cette lutte. Nous savons que cette indépendance marque pour le Congo un pas décisif vers la libération de tout le continent africain. Nous savons que notre gouvernement, qui sera national, populaire, sera le reflet de la volonté du peuple et non l'expression d'une volonté d'un groupe quelconque, qu'il soit étranger ou noir. Nous ferons en sorte que les terres de notre patrie profitent véritablement à ses enfants.
Nous ferons en sorte que la justice soit répartie équitablement pour tous et que chacun reçoive la juste rémunération de son travail. Nous ferons en sorte que la paix règne dans les pays. Nous voulons que nos terres ne soient plus un terrain d'élite mesquine, mais un espace de travail, de solidarité et de respect des droits de l'homme. Nous allons faire du Congo un exemple pour l'Afrique tout entière. Et pour cela, nous allons demander à tous les Congolais de s'unir et de travailler la main dans la main. Non plus considérer un étranger comme un maître, mais comme un collaborateur. Nous allons réhabiliter notre pays dans sa dignité, faire de notre avenir un avenir de paix et de prospérité. Vive l'indépendance, vive le Congo indépendant et souverain. Je dis et je vous remercie. Cher Lumumba, Monsieur le Premier ministre, je vous écris cette lettre pour vous rendre hommage à l'occasion du centenaire de votre naissance. Je suis Pembe, élève de la 4e année littéraire à l'Institut 1 Lumumba, et j'ai appris beaucoup de choses sur vous en cours et dans mes lectures. Vous êtes pour moi un héros national, un homme courageux qui a lutté pour l'indépendance de notre pays, la République démocratique du Congo. Grâce à vous, j'ai compris l'importance de la liberté, de l'unité et du courage face à l'adversité. Vous avez montré à tous que même face aux puissances étrangères, il faut se tenir ferme et défendre la dignité de notre peuple. Je voudrais vous dire merci pour votre engagement, votre amour pour notre pays et votre vision d'un Congo libre et souverain. Je suis fier d'être Congolais et de vivre dans un pays dont vous avez été l'un des grands bâtisseurs. En ce jour spécial, je vous promets de continuer à apprendre, à respecter nos valeurs et à contribuer à ma manière à l'épanouissement de notre nation. Que votre âme repose en paix et que votre héritage continue d'inspirer les générations futures comme la mienne. Sentiment patriotique. Face aux ombres, ton courage ne s'est jamais reculé. Aujourd'hui, 100 ans se sont écoulés, mais ton héritage ne peut s'effacer. Car tant que le courage et la foi restent en nous, ton combat pour la justice perdure partout. Repose en paix, héros de notre histoire, ta lumière brille et guide nos espoirs.